Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! UATV efirinde İstinat Qırım programması ve biz bugün Türkiyedeki Gebze şeeri ile bağ qurmaqtamız. İşte o yerde Qırımtatar derneginiñ Gebze şubesi yolbaşçısı Şerife Oraq şimdi biz ile Skype bağında bulunmaqtadır. Selâm aleyküm, Şerife hanım! Aleyküm selâm, İbraim qardeşim. Sizlerin vasıtasıyla Qırımda ve Ukrainada yaşayan tüm tatar qardeşlerimize selâm ediyorum. Çoq-çoq sağ oluñız. Biz de olarnıñ adına sizge aleyküm selâm aytmağa tırışayıq. İşte, Şerife hanım, başta bir Gebzedeki bizim dernegimizniñ faaliyeti aqqında soramaq ister edim. Ne vaqıtten berli bu teşkilât çalışmaqta ve şimdiki vaqıtta nasıl leyhalar amelge keçirilmekte? 1995 yılında qurulan Gebze şubemiz uzun süredir, uzun yıllardır hizmet vermektedir. Yaklaşık 15 yıldır da ben hizmet veriyorum ekibimle birlikte. 8 yıldır da dernek başkanlığı yapıyorum. Faaliyetlerimize gelince pek çoq faaliyetlerimiz var Gebze Qırım Türkleri Derneği olaraq. Belki de anlatmaya vakit yetmeyecek. Fakat en önemli projelerimizden bahsetmek istiyorum size. Bundan yaklaşık 7 yıl önce Gebze'de bir İsmail Bey Gasparalı Parkı açtık. Bu Gebze Belediyemizin destekleriyle oldu. Ve 6 yıldır bu yıl Qısmet olursa orazada temcit aşı yapamız. Bu yıl yedincisi olacaq inşallah. 30 aqşam boyunca Gebze halqına, dernek üyelerimize temcit aşı veriyoruz. İki yıldır da bu projemizi uluslararasına taşıdık. Ukrayna Çongar bölgesinde, Novoalekseyevkada, Hacı Bilal camisinde iki yıldır temcit aşı yapıyoruz. Pek zor şartlar altında çalışıyoruz ama gerçekten gönlümüz çok rahat. Oradaki kardeşlerimize hizmet vermek bizi gururlandırıyor. Şerife hanım, siz özüñiz defalarca Qırımnı da ziyaret etkeniñiz, doğru hatırlağan olsam, ve Ukrainanıñ qıtaiy tarafında da sizni körgen edim. Umumen alğanda teessuratlarıñız nasıldır, yani Qırımğa ziyaret etkende ve şimdiki vaqıtta Qırımğa barıp olasıñızmı, yoqmı? Maalesef, geçtiğimiz 2017 yılında Qırımdan deport olduq. Önce eşim Recep Orak, Bir hafta sonra da ben deport oldum. Girmemize müsaade edilmiyor Rusya tarafından. İşgalden sonra da, işgalden önce de pek çok defa Kırım'a girdik. Kırım'da yapmış olduğumuz pek çok önemli projelerimiz vardı. Bunlardan en önemlisi de Türkiye'de yaşayan, diasporada yaşayan kardeşlerimizi Kırım'a götürdük. Bir turistlik geziydi. Fakat oradaki amacımız çok farklıydı. Ve biz evlerde konaklattık götürdüğümüz arkadaşlarımızı. Çok güzel dostluk köprüleri oluştu. Orada Kırım'da yaşayan büyüklerimizle, kardeşlerimizle. Çok güzel bir projeydi. Fakat Rusiye Kırım'ı işgal ettikten sonra bu projeyi yapmamız imkansız oldu. İnşallah Rusya gidecek, defolup gidecek en yakın zamanda dualarımız bunun için, çalışmalarımız bunun için. Biz tekrar bu güzel projelerimizi canlandıracağız. Aynı zamanda yine destek verdiğimiz bir cami inşaatı var Qırımda. Maalesef yapımı Qırımda, Qırımnıñ, yani Qırım yarımadasında, doğrumı? Evet, Qırım'ın içinde, Sak şehrinde. Yine aynı zamanda Qırımda yapılan iftarlarımız var ve Qurban bayramında biz giremesek Qırıma, qurbanlarımız, üyelerimizin ve buradaki arkadaşlarımızın qurbanları Qırımda kesiliyor ve kesilmeye de devam edecek. Ebet, bu endi yani yaqlaşqan em Ramazan ayını, em Qurban bayramı da mına endi bir qaç aydan soñ olacağını hatırladıq. Bu hususta faaliyetiñizni hatırlatqan olğanıñız da pek müimdir. Yani istegenler hatırlatsın da ve siznen bağlanmağa imkânını tapa bilir degen fikirdemiz. Bunen beraber Facebook saifelerinde Gebze qırımtatar derneginiñ teşebbüs etken daa bir leyhasını kördim, Dostluq yolu degen projekt. Yani. Bütün dünyada qadınlarnıñ Gebzeden seslenip, qadınlarğa Vatan Qırımnıñ dört yıldır Rusiye tarafından işğal etilgenini ve Gebze Qırım Türkleri Dernegi olaraq Dostluq Yolu projesini Vatan Qırımnıñ işğalini insan haqlarınıñ fütursuzca qatl etildiği tüm dünyadaki qadınlarnıñ emeği ile meydanğa kelecek Dostluq Yolu örtümüz ile farqındalıq yaratacaq diqqat çekmek istiyoruz, dep yazdıñız. İşte bu leyhanıñ maqsadı nedir, nasıl şekilde amelge keçecek? Biz bu projeyi Gebze Qırım Türkleri olaraq başlattık. Uluslararası bir proje Qırım Dostluq Yolu. Her bir qadınıñ emeğiyle meydana gelen 21 santimlik kumaşlar, örgüler vesaireler, el işleri bir araya gelecek. Qumaşın eni bir metre on santim olacaq, boyu da sıñırsız olacaq. Biz bunı şu an bir kilometre olmasını hedefliyoruz. İlk 13 Mayısta, 18 Mayıs 1944 sürgünü anma programında Ankara'da gösterilecek Dostluq Yolu projemiz. Türkiye'nin çeşitli il ve ilçelerinden çok güzel katılımlarımız var. Ayrıca Ukrayna'dan, Rusya'dan, İngiltere'den katılımlarımız var ve Oraza Bayramından sonra aynı şekilde ses getirmek amacıyla Suriye'deki savaşı kınamak adına Hatay il sınırına gidecek yolu örtümüz. Ve daha sonra da 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde Qırım sınırında dostluq yolumuz medya önüne çıqacaq inşallah. Parçaların rekor sayıya ulaşmasını bekliyoruz. Gerçekten katılım çok güzel. Farkındalık yarataraq güzel bir ses getireceğimizi düşünüyoruz. Hiçbir zaman Kırım'daki kardeşlerimiz unutmasınlar ki, biz onları her zaman için düşünüyoruz ve merak ediyoruz. Evet, Şerife hanım, zanımca, arqañızda bu parçalarnıñ bazılarını köre bilemiz, doğrumı? İşte bu şekilde bir arağa toplanılıp, soñra uzun bir yol olacaq, demek ki. Evet, bunları siziñ içün sergiledik bu parçaları. Yaklaşık elimizde 400 parça eklenmiş, fakat şu anda küçük parçasını size maalesef ki gösteriyoruz. Hepsini göstermeyeceğiz. 13 Mayıs'ta Ankara'da birleşerek gösterilecek. Güzel bir ses olacağına inanıyoruz. Gerçekten tüm hanımlarımızın emeği ile, sevgiyle işlenmiş örtüleri bir araya getirerek Qırım'ın Rusya tarafından işgalini tüm dünyaya bir kez daha göstermek istiyoruz. Ya bu aktsiyağa, leyhağa qoşulmaq istegenler nasıl etip öz yavluçıqlarını yollamaq mümkünler? Biz internet üzerinde bir sayfa oluşturdıq, Qırım Dostluq Yolu olaraq, orada adresimizi bildirdik. Bu şekilde bize postayla gönderilebilir ya da 3 Mayıs'ta Ankara'da olacağız, orada bize teslim edebilirler. Hatay il sınırında bize teslim edebilirler. En son olaraq da Qırım Çongar sınırında teslim edebilirler. Bu şekilde. Şimdi kene de hatırlatayım, yani soñ, soñ noqtañız, şimdilik belgilegeniñiz soñ noqta, bu dekabrniñ onu, Halqara aq-uquqlar kününe bağışlanıp, Qırımnıñ memuriy sıñırında bunı taqdim etecegiñizni ayttıñız. Amma bunen beraber Suriye tarafına da, yani Hatay bölgesine alıp ketip, o yerde de, yani bu timsalni taqdim etmege isteysiñiz. Siziñ fikriñizce, aslında bu Suriye, Qırım yoqsa başqa bölgelerdeki vaziyet bir-birine nasıl bağlı? Bizim fikrimizce, bu bütün tüm dünyanıñ fikri olmalı. Rusya Suriyeye girebilmek içün Qırım'ı aldı. Suriye Akdeniz'e açılabilmek içün Karadeniz'i qullanmaq zorundaydı. Karadeniz'de olan bizim güzel vatanımız sadece bir amaç uğruna Suriye'ye Akdeniz'e açılabilmek üzerine alınmış topraklar olaraq görüyoruz. Bağlantıyı bu şekilde qurarsak daha. Dikkat çekeceğini eminiz. Çoq sağ oluñız, studiyamızğa qoşulğanıñız içün ve aytqan fikirleriñiz içün de sizge teşekkürler bildirem. Ve eyiliklerde körüşmek ümütinen bu subetimizni yekünleyim. İnşallah, çoq teşekkür ediyorum. Sizlere başarılı, hayırlı çalışmalar diliyorum. Tüm tatarlara, Qırımda yaşayan, Ukrainada, tüm dünyada yaşayan tatarlara sizlerin aracılığıyla tekrar sıcaq selâmlarımızı tezden gönderiyoruz. Aleyküm selâm. Çoq sağ oluñız. Sağlıqnen qalıñız. Sağlıqla varıñız. Sağ olun. Sayğılı seyirciler, bugünki yayınımız çerçevesinde biz Türkiyeniñ Gebze şeerindeki Qırımtatar derneginiñ yolbaşçısı Şerife Oraq ile bağlandıq. Sizge kelecek yanlarğa qadar körüşmek üzre sağlıqlaşamız. İleklerde körüşeyik.